Imaynalla kashankichis llajta masis, wawqe panakunas, allinllachu manachu? Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis iskay takiy runasta, paykuna kashanku Larvanau y Carrero nisqa. Paykuna takiriwasun uj sumaj takiyta, chantapis kay video uyarisun, qhawarisun Kay Tato Parodi nisqa mañarimun kay takiyta, payrayku uyarikusun. Chantapis kay takiy runas kashanku kay Uruguay suyumanta, chayraykus mañarinman runa masinchista chay Uruguay suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, chayman jina yachanqa runa mashkha watamantañachus takinku, maymantachus ima llajta, tukuy chayta qhelqarimuchunku, chayman jina noqanchispis yacharisun maymantachus kay takiy runa, sí. Chantapis niyman kay takiy kashan kay 1942 wataspi imachus karqa Abya Yala jallp'api chayta takiranqanku. Yuyariychis qankuna, noqapis yuyarisaj. Kunan mañaykichisman qankunata k'askarimunaykichista, qhepakunaykichista kay canal chayman jina kusirikuspa uyarispa qhawarisun kay videota. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al dúo uruguayo Larvanau y Carrero. Ellos nos van a interpretar una canción que se refiere a los años de 1942. Si ustedes se recuerdan qué es lo que pasó en esa época, pues comenten. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Tato Parodi. Por él vamos a escuchar y también quiero pedir a los hermanos uruguayos que comenten todo lo que sepan de este dúo, que dejen sus comentarios en la caja de comentarios así para que la gente que coincida con este vídeo tendrá buena información. Así podemos conocer un poco más de este dúo. ¿Qué más? Yo creo que nada más, y como siempre lo que yo piense, sienta al escuchar esta canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llajta masis uyarispa qhawarispa imachus yachankichis chay watasmanta chayta qhelqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta kay takiyta. Ya vemos bonitas imágenes. La niña de la Pinta y la Santa María. Llegaron por la mar, la tierra nombrada América, casi casi por azar. No sabía lo que hacía, no, don Cristóbal Colón. A las velas, hombres, armas, en el nombre del Señor, en el nombre del buen Dios, de España y de la corona. A las velas, hombres, armas, por cierto, no eran palomas. ¿Qué puedo decir de esta canción? Cuando vemos las imágenes, automáticamente nos lleva a la época de la conquista, invasión, de todo lo que nuestra gente en esa época sufrió, ¿no? Pero al mismo tiempo yo puedo decir que nosotros sabemos nuestra historia. En esta parte de Europa saben otra historia, no es la misma que nosotros sabemos. Pero es importante también decir que nosotros no tenemos ya que pensar en la venganza ni tener odio contra todo lo que ha pasado en esa época. Porque si nosotros tenemos odio y venganza y querer hacer todo por dañar a ese país, porque lo que pasó fue hace años y los que están viviendo hoy en día en este país europeo no tienen nada que ver con lo que hicieron sus antepasados. En conclusión, mejor Esa, ese sentimiento de odio tenemos que convertir en una esperanza y fortalecer nuestras ideas para seguir adelante. Porque la venganza lo que trae es destrucción y una cadena de venganzas y venganzas y odios. Y eso yo creo que no queremos, ¿no? Al mismo tiempo, hay que sacar todo lo bueno de lo que ha pasado en esa época. En este caso, este idioma que hablamos en toda Sudamérica, el español. Gracias a eso nos comunicamos, nos entendemos, a pesar de que hay variaciones, pero nos entendemos. ¿Se imaginan? En mi país, por ejemplo, hay 33, 36 culturas que aún existen, que hablan sus propios idiomas maternas. ¿Se imaginan todas las culturas hablando los tantos idiomas? Nosotros tendríamos que aprender muchos idiomas si queremos tener una comunicación con esas culturas, ¿verdad? Pero hoy en día ni siquiera podemos aprender otro idioma por la circunstancia, por flojera, porque no hay esto, o por muchas otras razones. Pero este idioma, que es el castellano, ya tenemos en toda Sudamérica. Entonces, lo que nosotros tenemos que hacer es fortalecer la hermandad, porque vivimos en un continente americano, vivimos ahí. ¿Qué tenemos que hacer para olvidar, entre comillas, porque no se olvida? Sí, nuestra historia está en los libros escritos, eso no se olvida, pero nosotros podemos cambiar el curso de nuestro futuro. Actualmente estamos colonizados aún mentalmente con todas las ideologías que nos metan y con todo, que nos meten y con todos los ismos, porque son ideologías de odio que nos hacen como hace odiar el blanco con el negro, el indio con el que no se ha colonizado y tantas otras cosas que ustedes saben que existen en este mundo. Si nosotros eliminamos todo eso y nos miramos como somos como hermanos, podemos seguir adelante. Eso es lo que pienso al ver este vídeo. Y también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyándolos. Imatá niyman llajta masis? Ñawiripusaykichis watejmanta kay yachayta. Kay 1942 wataspi jamorqanku kay 12 pachaj kay pawar wara killapi kay jallp'a Abya Alaya nisqaman. Jamorqanku runas waj suyusmanta, suyunchisman chamorqanku. Chayman jina ñak'ariypi kawsacherqanku tukuy runamasinchista, tukuy ñawpa runasta nisunman. Chayman jinataj noqanchis chay kay pichus jamorqanku chay allchhisninta, ampullusninta niyman, chejnikunchis, ninchis, ah, qoriyta apakapunki, latayta apakapunki, kutichiway ima, mana, chejnikunchis. Manaña noqanchis chayta chejninakunanchischu tiyan, imarayku kallpanchista chinkachishanchis chaypi. Mana kay umanchista llank'achinchischu waj yachaykunaspa. Chayllapi, chayllapi t'ukusan, manataj astawan thaskiriy atinchischu ñawpajman. Noqanchis waj kawsay munanapajqa qonqananchis tiyan kay umanchispi, imarayku kay jina saqaspi yachay willay kasan imaynachus karqa chay wataspi kawsay. Mana chayman jina, mana chaywanqa qonqasunchu. Chayqa pipis qhawarenqa yachanqa. Chantapis noqanchis yachanchis imaynachus karqa chay wataspi. Kay Europa ladopiqa wajinatataj yachanku, mana kikinchu willay. Noqanchis chejnikusun, noqanchis atiyniyuq kanakusun watejmanta, llakillapuni, llakillapuni kanqa, mana sumaq kawsay kanqachu. Noqanchis sumaq kawsayta tarinapajqa qonqana tiyan chayta. Imarayku kunan kay Avialaya hallp'api tukuy rimarinchis kay kastilla qalluta, Chayqa kastilla qallupiqa tukuy rimarikuspaqa yachanchis imatachus niy munanchis chayta. Noqanchis kay suyunchispi tiyan 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yawaraylus. Sapa uj runasinminwan, mana kikinchu. Kay Avialapi jallp'apeqa askha yawaraylus karqanku, mana 30llachu o 40llachu, askha karqa. Si mana kay kastilla rimayta rimarisunman chayri, yachananchis tiyan chay chhika runasimista rimarikunapaj runamasinchiswan. Ma atisunmanchu, imarayku kay pachapeqa ni atinchischu ni inglés qalluta, ni italiano qalluta, ni aymara qalluta yachaqay atinchischu. Chayraykus noqa nini, qonqana tiyan arí, manaña wayk'anakunachu ni piwan, chay kallpalla chinkachinchis chayta ruwaspa. Noqanchis kay umanchispi phaskarakunanchis tiyan. Manaña ni pichus jamun indio kanki nispa qan p'enqakunki jina upa jina. Mana. Manaña jamojtin nisunki indio kanki, arí indio kani, imataj qan? Yuraj kajtiyki sumajchu kanki? Mana sumajchu kanki, noqalla jina kanki. Nina tiyan, mana p'enqakunachu. Chayman jina yachayta mask'aspaqa noqanchis sumaq ruwaykunas ruwana tiyan. Tukuy suyus ñawpaqman purinanpaq, qhapaq ñanta tarinanpaq. Chaywanqa tukuypis kusisqa kanman. Kunan noqa qankunata mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi qankunapaj uyarikunaykichispaj, qhawarikunaykichispaj. Chayman jina mañarimuychis wakin takiy runasta kunan uyarinallapuni kay takiyta. La bandera Wiphala, Eran continente tres las carabelas americano. de don Cristóbal Colón y los indios que mataron 30 veces 1 millón. A esos señores que hicieron quizás su mundo más grande, ningún dios se les opuso ni el cóndor sobre los Andes. Mala civilización occidental y cristiana, canto mi duelo en tu herencia esta lengua castellana. Es de lo que estoy hablando, ¿no? Todos hablamos la lengua castellana. En la América la nuestra de azúcar, cobre y café. No hay motivo para fiesta, 500 años de qué. En la América la nuestra de azúcar, cobre y café. No hay motivo para fiesta, 500 años de qué. En la América la nuestra de azúcar, cobre y café. No hay motivo para fiesta, 500 años de qué. Bueno, ¿qué piensan ustedes? ¿Tenemos que festejar? Yo pienso que no. Nosotros debemos festejar el día que todo Sudamérica sea unida. Unida para que en cada país trabaje su gente, para que siga adelante, no para que algunos sean, como les digo, los dioses o se crean los que más saben de todo. No, debemos unirnos de una manera diferente. Porque si no hay unidad, no hay nada. Hoy en día con tantas filosofías, con esta de la filosofía woke, hay más separación, cada vez hay más grupos. Hay más grupos y grupos, ni siquiera son culturas ancestrales, son grupos Que por sus deseos y apetitos que ustedes ya saben, van dividiendo a la gente. Y entre ellos mismos se odian, ni siquiera hay unión, solamente hay unión cuando ellos quieren algo, quieren obtener algo, no de su trabajo, sino del trabajo de todos. Entonces yo pienso, ya pasó. ¿Qué podemos hacer? ¿Retroceder? ¿Cambiar? No tenemos la máquina del tiempo para ir a hacer algo en esa época. Lo que tenemos que hacer es en este siglo XXI el cambio. El cambio de aquí y aquí en los sentimientos también. Porque el odio mata a uno, no le mata a la otra persona que odian, porque la otra persona no sabe si le odias o no, o si quieres hacer algo. Venganza, la venganza mata el alma y la envenena, como se dice. ¿De qué sirve? No sé. También pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, como siempre yo digo, den me gusta, comenten, compartan, así me ayudan, así el algoritmo de YouTube. Yo sé que repito siempre lo mismo, pero les digo para que no se olviden. Y así también les dejo el link de PayPal para que ustedes hagan sus donaciones. Y así este canal va a seguir creciendo gracias a sus sugerencias, gracias a los artistas que vemos. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis kay tukuy nimusqayta astawan sumaq kay takiy runas nimunku. Chantapis nini imapaj hina t'akanaqakunchis tukuy suyus. Uj suyu atipay munan uj suyuta. Mana hinachu kanan tiyan. Maypichus kay llaqta Abya Yala nisqapi tantakunku tukuy runas llank'anku suyunkupaq tukuypaq chayqa cosa. Mana llank'anachu tiyan phisqa runas maypichus atiyniyuq gobiernowan wicharinku chaykunapaq, mana. Nuqanchis llank'ananchis tiyan nuqanchispaq. Chayta yachanapaq kay umanchis kicharina, wich'una tukuy saqra t'ukuykunasta, yuyaykunasta wich'una tiyan. Chaymanta mask'ana wakin ruwaykunasta sumaqta umanchispi hunt'achina chayman hina llank'asun. Chantapis kay pachapi wakin runasqa tiyan uj yachay chiqninakuy. Chayqa sutikun woke nispa. Chayqa chay yachayqa t'akanaqachisawanchis astawan. Astawan t'uqpa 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 runalla chay mañakamunku purimunku calle ñankunaspi qhaparispa kayta munayku haqayta munayku nispa. Paykunataq ni llank'ayku munankuchu wakinkuna llank'asqankuwan chayta gobierno qun paykunaman chayman mana hinachu. Hinallatapuni kawsasun chayri mayman chayasun. Mana may ladomanpis chayasunchu. Chayraykus nuqa niriyman amaña phaskarakuychis kay umaykichista tukuy imata qhawarikuychis uj ñawillayuqta wawqi hinas uj hina puririychis chayman hina imapis sumaq kanqa. Kunan mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay videota qallarikasqanman hasta tukukunan. Chantapis munani nispa qurimuychis, qillqarimuychis. Chayman hinataq kay algoritmo YouTube nisqa tukuy laya suyusman rikhurichinqa chayman hina astawan wiñarisun. Ichapis sapa p'unchay chayllatapuni nimuni. Nimuni mana qunqanaykichispaq qankuna, ya? Kunan qhawarikuna. En la América la nuestra de azúcar, cobre y café. No hay motivo para fiesta, 500 años de qué. Sentimiento profundo, ¿eh? Los instrumentos. Aquí. Buena interpretación de este dúo. Ya hemos escuchado varias canciones de este tipo, pero cada uno de diferente manera, ¿eh? La expresión de los artistas. Por eso digo yo que los artistas siempre nos traen en sus canciones historias, al menos los artistas de antaño, de esta época, están en el amor, ustedes saben. Y también lo escuchamos, no está mal, pero ¿cuál ustedes prefieren? ¿Aprender o no? No sé, a mí me gusta aprender. Y doy mis opiniones como cada uno de ustedes tiene sus opiniones. Bueno, también quiero mandar saludos a aquellas personas que ya forman parte del canal, aquellos que se han suscrito, a los nuevos suscriptores, a aquellas personas que mandan mensajitos, a aquellas personas que sugieren a sus artistas. A todos ellos, gracias. Que tengan un buen día. Voy a dejar el link del vídeo para que ustedes vayan, visiten ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en ese canal. Qankuna llaqtamasi suyariwankichis tukuy nisqayta, chayman hina nini apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus qhelqakamunku kay canalmi, pichus qhepakunkuña kay canal chaykunaman, qankunaman tukuypaj allin p'unchay kachun, pachi, chantapis nini kay videoman k'aytuta hina saqesqa qankuna qhawarimunaykichispaj kay video chay canalman qhepakuy munankichis chay qhepakuychis qankunamanta. Kay kamalla kachun allin pachi waj videopi tinkusun.